Lake, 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 kopi alam ke dolilo si nangke ok thu julilo mati korong ra, kopi alam lo nangke oise lilo ke nangke, kopi alam ko kedolilo ke, monit ako arnivang ta ning chepa-oise titi si. Oi, tiko buklui, amonit he, kopi amonit tong non lo aning chepa-oise titi lo ne, kopi ason kedo si la-an set ke matha karsik re titi mati korong ra nang he, kopi alam lilo mati ko kedolilo ke. Kopi amonit atum mati komarli nangtum he, nening oi nangtheklongle ma nangtum, kopisi nening ke-oi nangtum, lam nangningje re titi mati komarli ho, alam kedo si neta nening oise lo, nangtum nangchinine mati komarli, nang arju nangpasek re titi komarli de ho. Oh, sir, sorry, sorry, sorry de ho, sir, sorry, sorry, sorry. Nang arjudel ko netum ke, kopi alam ta nangning oi re titi lo ne, netum ta nangchelangno dak mati ko. Jirpo hija nangbong lapu ingni raprong le nangning ke-oi, totsi nangning oi, op thu lai boi netum ta nangchelangno dak mati ko rok rak lasi nangkarjulo tiko, kopi alam ma pulo. Alam abang ke, lapu helo tiko marli ho, non malom le la, Facebook, WhatsApp status lapen de YouTube along viral aret arloso he ko, lale cigarette mongphai he ko, lale ari along le, hala vit arvo chetok tan le, laso vit mong longle tik ne ke pinan dode pu arloso, non non viral aret mati ko, laso arloso ke arji langnepik ko, amane ke nening dokdun-iklo. He? Arji langnepik, ba korong ra nangke, nangphu along tong nangmek kedo ma, mate nangni along tong nangmek kedo ma, mate nangkeng along tong nangpok kedo lo ko, konat pensi nang arji langne theklong mati korong ra. Buklui, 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 nening nangpathiri ko de, nening nangpakari, arji langmesen pu theklong si neta, arji langmesen pulo, lasi neta nening dokdun khaklo chinilo bo. Non malom la YouTube, Facebook lapen de WhatsApp status along pa-viral aret si neke nening oilaklo chinilo bo, nening dokdun naklo, laso alam si neke nening oise chinilo bo, de ko buklui nang ta nening pakari ko, nangting kokok de neke. Lason kali tiko rok ra ho, control, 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 monit ako, achi ovet alam ta nangning chepathi dam re titi si, nangning dok-iklo, arloso arji langmesen pu aling lo ra mati ko, nang ke kelongdunji arloso ta kali, lapen de non malom ke la-an ke pa-viral, la-an ke pa-viral, laso arloso te kathe ra si chilu chokpo ko. Yes, chaplu, yes, yes, chaplu, yes, yes, mane kalang, nangningje alam ke ahok lo ko chaplu. Non malom arloso atum, lapen de itum Karbipi atum he ko, kopi an se tong kacheplang tang nak ringtir re ne tiko. Kopi tong lahai cigarette kemong ajat le video cheselam ra ke-upload nanglang kepa-viral nanglang mati ko. Latum ke amethang si chokchelo ko. Kachomatha ta pu aling ta latum video cheselam pen lapen de Facebook, YouTube along upload nangne mati ko. Ahok lo korong ra nangningje alam ta amethang atum si cigarette ta kemong, lapen de amethang atum si video ta kaselam, lapen de amethang atum si social media along ta ke-upload, lapulo pu tangte amethang atum si chokchelo ko, amethang atum choklemlo choklemlo, social media along upload le de nang mati ko. Lalu pu tangte rat atum ta theklongledet po ko, non ke social media along upload chok ma rat atum ke theklong phronglo ko, amat non abang ke arloso abang si therak mimilo ko, arji min nanglo ko di rok ra. Itum Karbi atum ke lapu an nalo tiko marli ho. Kechokche atovar, lapen de kaheno atovar kechomatha pulo tangte anuttin ta thekpikpik. Lapen de kemesenji aphan, kemesen atovar kedamji aphan abang ke anuttin ta joklu thoyang si mati ko marli ho. Lasi itum Karbi jang ke chipu ra ta levelo ko marli anuttin ta isi velo. Sita komarli, ne kematha ateng ke, lale non malom ke viral aret, arloso a-group atum pen lapen te itum abang kethom atum ke chingbar chijibon ko ne kematha ateng ke, athema itum ta hor kejun ketang nak thu ke number one mati ko, lasi ne kematha ateng ke chingbar dun chijibon ko lidi itum ta. Lam ningje pame ko de, Rongrak, lam ningje pame ko de, lam ningje pame, bang cheplang pu aling le itum cheplang dun re mati komarli ho. Itum kacheplang ke rat atum aphan aning parong lapen te rat atum aphan entertainment aphan si itum ke video selam along si klem tap klem phru mati video selam tap puchon mati komarli. Itum ke lason ke chomatha tap de mati komarli. Lasi ko Rongrak nang ta lam ningje chet tu ko de, asapso lam ningje chere chet tu ko. Itum ke cheplang tap te mati ko, lasi itum aphan ke nong chijong nelo. Sorry ko de Buklui, sorry, sorry, sorry. Sita komarli, non ne kopu hilang, laso arloso ke Karbi Anglong arlo ke chethang phru ko viral detlo ko. Lasi ne kematha ateng te, laso arloso ke non malom ke hong anta chon hai helo bon ko, room arlo si lake char umpring po ko. Choklo komarli ho, choklo komarli, lahai alam ke chethan dun re nangnelo itum ke, kali pulo tangte rat atum ke, lapen te itum a-viewers atum ke, mane inut bak ke itum aphan si akeheno nanglongle puti komarli ho, lasi lahai alam ke chethan re nangnelo ho. Chenam ta chenam komarli, ne ke kateng nelo ho, summer vacation abang ke jut-etlo, lasi itum ke komantu pelo komarli ho, school kedun po kente. Thik ko Rongrak monit ta konang, kopisi angbong nangthordun phli titi mati ko, biar kejun la-an ka-enjoy pi, kopisi nang school kedun alam nangkaningjelo mati ko, mood off detlo ko ne ke. Amonit ta tiko Buklui, kopisi nangpabordun det titi lo ne school pu alam ne ke karjulong te nening oise titi tiko marli ho. Kopi apot mati komarli ho, lale ne school kedun alam ningje ma nangtum ke nangning kithi chon pro ke kopi alam nilo ho, kopi apot lo ko school kedun alam ningjelo te ho. Rongrak, nang ta chinilo mati ko, itum ke school kedun selet ke number one lo puke, lasi ne ke school kedun alam le karjulonglo pulo tangte he, anke chot ta sangrang titi ko, ne langjoi damde det titi, nening arong re det titi, lasi school kedun alam nangningjelo nangthengno ke, school dun selet piklo ne ke. Nang ta chinilo mati ko Rongrak, la-an ka-enjoy pi biar kejun, la-an nening arong kachipi, kopisi nang school kedun alam le angbong nangthordun pi mati ko, non abang nening oi thuselo ko jo. Ei, ko Rongrak monit ta matha pame si lam ningje nang mati ko na. Sorry guys atum, sorry, sorry. Non batai si abang ke nephan nangdiya deno, ne chokche delo, kaningje chokche delo, lasi non nephong ke nephan nangdiya deno, apor kaprek pen abang ke lason ke ningjejelo, itum biar kejun ning cheparong chihut ke school kedun alam abang ningjejelo next time pen, sorry guys, sorry. Thik ko Rongrak, monit meme ko nang, mood nangpa-off detlo ko, thik ko biar ta juning tum te detlo ko. Thik komarli chingki reng meno, damnang komarli ta, non ne mood off tangdele, kopisi biar jun re ta le dolang komarli, damnang ta. Ai ti ma, non malom a-osomar atum pu lapu lo school kedun selet rinti ti, ne pen chenglok ke anuttin ta school kedun selet ke number one lo, ne si kejadet pile. Ope ya, laso oso aphan kaning joino thu ke anerlo ang angpi amek kejang la anset angnar doi klon ke ko-an pin oso lo la jo. Doi ko Rograk, Rograk, ne nangpu, non ma thuri ma thurthe, la-an anerlo ang angpi nangmek kejang ke cigarette therak ma, thuri ma thurthe, non ma thurthe pu tangte ne ke chek plak nangpadun thor thor pu, thuri ma thurthe. Ari, kapachelek tong kapachitin ma ko Rograk nang, nang chelem dunde ko de ne ke, thuri ma thurthe, thurthe pu tangte ne ke non ma chek plak nangpadun thor thor pu, mo sodak pu nephan nangningjeri ko de, thuri ma thurthe ma hu. Ai ko pu nang ta, kopi amonit mati ko nang he, ne mek kejang nang nang selet aret he, ne mek jang dorde lang ti ko ho, non malom so, non malom so jangpo thurpo lang chinglupo ho, monit ta ko nang ingthur tong rasi, ne mek jang dorde lang ti ko po ho, please pen alom so nangpajang hong thai ko pu. Kopi pu ha, kopi pu ha, kopi pu ha kaningje. Nang nangpo kechemang longlok chitut longlok sen ha, la anset nang mek kejang chehar lek set, non amat chek plak nangpadun thor thor lo pu tangte, nang reng sodak an si manpo, lasi ne lamsam si nangpulo, non amat thurnon lang chinglu amuda, thurnon da. Oi ko pu, la neri along hor abong chetok tam theklonglo bo, laso hor abong junlongle te ke ne ke thurthe ko jong hele nang nang ingthur ta chinilo bo. Kopi pu ha kaningje, non batai si ningje si tha to. Nangpu angno lason ningje therak re ma nang to, arju mepik an, non batai si ningje si tha to. Oi ko pu, la neri along hor abong chetok tam theklonglo bo, laso hor abong junlongle te ke ne ke thurthe ko jong hele nang nang ingthur ta chinilo bo. O sala, nang mota alon kedo sagi oso lilo nang. Non amat nang ketheng nang hinang phinang pachelem laplo pu tangte nang ta chichinipo. Mota alon kedo sagi oso lilo nang. Thuri ma thurthe ho, thuri ma thurthe ho. Ti ko pu thalang ho, thalang ho, sodak ti ko pu thalang ho, thalang ho. Kopi pu ha nang ningje, la nang ri along chetok tan ahor abong junlongle te ke nang thurthe pu ha ningje. O nang arni vang ajo vang ta hor kachemang loklok kachitut loklok pu jalo ke di na. Ai ko pu nang ta, koson amonit mati ko ho, mo pen ne mek kejang theklongle ma, ne mang along kaningje tap kaningje phru aling tong na, ahok nang tin kok nangpo mati ko pu, ne mek kejang theklongle ma na, ne mang along si ne kaningje le lahai le. Nang mang along tong ningje ne, nang bang reng tong ningje ne, ne ke ajat ta nang chinine, non abang ne ke nangphan ke nangkok tanpo nang karbun avelo, nang hi nang phing nang pachelem laplo pu tangte, nang chemathapon ke chinilo bo. Ai ko pu nang ta, lason ke chokche lo ti ko pu ho, kertang lo pu susu kachetheng re le, chelon lelo lason ke kertang lo ti ko pu ho, chetheng nangne lo ti ko ho. Nangphan pinso so inutvet pu nang kachinghon nang palor lo, op ajat ason ta nang paminta nangne pin, non abang ke nang ke hor kejun si pamong vevi, lason a-oso pulo tangte ale si ave pinlo, lasi non ke nangphan ke ne ke nang karbun avelo bo, chinilo bo. Oi, do krai lang le mai ke, patu ve jun ong chelo le la ho, patu ve kejun pakom chelo asonte, ne lason ningje tap te de che pulo, patu ve jun ong chelo ma ningje tap ningje phru ma, non abang ke ne si phoset pulo la ho. Ai ko pu nang ta, an la an kesaru pita, nang phutar long avelang le ko di nang, monit ke amek kejang ahut ke, akarjong ke, abang along ave pu nang kachinilo mati ko pu, lasi ne ke ningje tap ningje phru re lo, laso kaningje tap si na, nang ajudun longlok si nephan, ahok nang tin kok lo, kaningje tap ti ko pu ho, ne mang along si kaningje, ne bang reng le kaningje le mati ko pu ne ke. Oh, good. Ahok lo ko Rograk nang ningje alam ke. Han lo si school dunver nangji pulo mati ko, school dunlo pu lang tangte asontin ta thek lapo, asontin ahormu ta charli long lapo. Han lo si school dunver nangji pulo mati ko. Ahok lo nang ningje alam ke. Ahok lo. Oh yes, laso ne pu kroi chelo jo, than tap than phru kali li kalang lang alam than tap than phru ma, non abang ke kroi chit, amat ne bang ne reng so jok plot. Oh yes. Ne ke nang than nang pacho bai bi pulo mati ko pu, nang si ne lam ahok nang tinte det titi le, nephan si akeheno nang matha det titi mati ko pu nang ke, ne ke nang cho bai bi mati ko pu nangphan ke, ahok ahok alam si ne ke nang thanlo kaita. Laji ti ko Rograk, laji, nang tong ne pu ma, mate ne tong nang pu ma, komat tong ilu ma, komat tong kere ma abang ke, non chinipo, nang nephan nang than tap nang than phru si, ne ahok nang kroi detji pu he, nang nang than tap aling tong ne nang kroi dun ret po, ne tong nang pu ma, mate nang tong ne pulo, ne si kachinilo, nang ko-an bak si kere ma ke chinilo bo. Nang jongsi hor junje, nang mang si kaningje tap, nang bang reng le kaningje kali pu tangte, ente hala nang ri asek along kachetok tan ke hor bong li mante.